Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Markô pô mơyang. Ơ Khua Adai. Črăn 1 mơ̆ng glông 29 truh pơ 39. Tơbiă mơ̆ng sang jơnum, Yêsu Khua nao mơtam pơ sang Simôn hăng Andrê, hrŏm tŏm Yakôbê hăng Yôhan. Tơhmua Simôn dŏ đih yua kơ duăm ruă. Gơñu ruai mơtam hăng Yêsu Khua boh tơhnal kơ yă anŭn. Yêsu Khua tơki nao, mă tơngan ñu, rŭ ñu tơgŭ, tơlơi duăm ruă tlaih mơ̆ng ñu, hăng yă anŭn buih buang brơi kơ ƀing gơñu. Tơtlam, lơm yang hrơi lĕ laih, arăng ba rai pơ Yêsu Khua djŏp ƀing pô yu yuam duăm ruă tŏm ƀing pô yang ngă, hăng abih ană kơđông pơƀut ƀơi anăp bah amăng. Yêsu Khua pơsuaih lu pô yu yuam duăm ruă phara, Ñu pơđuaĭ yang sat lu mơ̆n, hăng pơkŏng ƀu brơi gơñu pơhiăp ôh, yua kơ gơñu thâo krăn Ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi Khua tal rơma thŭn anai. Ta dŏ ƀuh Yêsu Khua mă bruă amăng sa hrơi. Anŭn yơh ta ƀuh laih Yêsu Khua pơphŭn mă mơ̆ng jơnum amăng sang jơnum, hmư̆ hiăp Adai. Anai tơbiă mơ̆ng sang jơnum, Ñu nao čuă rĭm kơ sang. Anai Ñu nao čuă sang Simôn hăng Andrê, dua adơi ayŏng Ñu iâu laih, hăng dŏ tŏm Ñu mơ̆n. Ñu nao laih dơ̆ng arăng hră mơ̆ hăng Ñu. Kah hăng tơhmua Simôn anŭn, tơhmua đa kơmơi Simôn anŭn, anŭn ruă đih ƀơi sưng. Anŭn yơh Ñu nao mă tơngan ñu, rŭ ñu tơgŭ. Hăng tơlơi duăm ruă tlaih mơ̆ng ñu, hăng yă anŭn buih buang ngă na brơi kơ ƀing gơñu. Či lĕ pơprăp asơi ia brơi kơ ƀing gơñu. Anŭn yơh, sa lĕ ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo hră mơ̆ hăng Yêsu Khua. Djŏp ƀing pô hlơi yu yuam duăm ruă amăng djŏp sang. Anŭn yơh bruă ta hră mơ̆ brơi kơ Yêsu Khua. Hăng Yêsu Khua amra pơsuaih brơi kơ pô duăm ruă anŭn. Anŭn yơh jing bruă hiam kơ ƀing ta. Ta iâu laĭ hrŏm hăng Yêsu Khua kiăng kơ pơsuaih abih bang gŏp ta mơ̆n. Hăng pô dưi suaih anŭn, ƀu djơ̆ lĕ suaih laih arăng dŏ đôč đač ôh. Biă dah suaih kiăng kơ ngă na, kiăng kơ mă bruă Yêsu Khua gum djru brơi kơ abih bang mơnuih mơ̆n, čem rong brơi kơ abih bang mơnuih. Tui anŭn yơh, tui anŭn kah jing suaih biă mă. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ta ƀuh anŭn Yêsu Khua pơsuaih lu mơnuih. Ñu ƀu hmâo pơdơi pơdă ôh. Lu mơnuih tơki nao pơ Ñu. Ñu pơđuaĭ yang sat mơ̆n, či lĕ Ñu iâu laĭ brơi kơ rĭm čô mơnuih. Yua anŭn yơh, ta đuaĭ tơki nao bĕ pơ Yêsu Khua. Anai tơlơi mơak klă anŭn dŏ mơ̆n. Ta aka ƀu pơđŏk ôh. Hăng mơguah dŏ mŏt, Yêsu Khua tơgŭ tơbiă nao pơ sa anih hông kơdông, hăng iâu laĭ ƀơi anŭn. Simôn hăng ƀing pô dŏ tŏm ñu tui sem ñu. Laih ƀuh Yêsu Khua, gơñu laĭ kơ ñu: Abih bang sem ih lah. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Nao bĕ ta pơ anih pơkŏn, pơ dum boh plơi jum dar, đah mơ̆ Kâo pơhmư̆ brơi anŭn mơ̆n. Yua anŭn yơh Kâo mơ̆ tơbiă nao. Hăng ñu nao pơhmư̆ brơi ƀơi djŏp čar Galilê, amăng dum boh sang jơnum gơñu, hăng pơđuaĭ yang sat. Anŭn yơh Yêsu Khua gleh laih amăng ha hrơi mă bruă. Kah hăng ƀu hmâo pơdơi pơdă ôh, ñu pơsuaih djŏp mơnuih, ñu iâu laĭ brơi kơ djŏp mơnuih, ñu pơđuaĭ yang sat mơ̆ng djŏp mơnuih. Biă dah ñu ăt ƀu lui ôh tơlơi iâu laĭ. Tañ mơguah lơ̆m dŏ mŏt, ñu nao ha čô čan ñu ƀơi sa anih, hăng ñu iâu laĭ. Pêtrô hăng ƀing gŏp anŭn sem ñu, hăng ƀuh ñu glăk kơ dŏ iâu laĭ. Tui anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta mă bruă ƀu pơdơi pơdă ôh, amăng ha hrơi, gum djru brơi kơ djŏp mơnuih. Biă dah ta ƀu wơr bĭt ôh tơlơi iâu laĭ. Ta ƀu lui ôh tơlơi iâu laĭ. Kơ yua dah ta juăt laĭ anŭn, ôh, gleh đơi, pĭt bĕ ta, hmâo ôh, hmâo mông pioh lui kơ Ama Adai. Ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, iâu laĭ bĕ ta. Tui anŭn yơh, jing hiam yơh kơ sa hrơi ta mă bruă. Laih anŭn, Yêsu Khua kah hăng ñu pơƀuh, ñu ƀu dŏ ƀơi sa boh plơi, ƀơi sa anih ôh. Ñu laĭ: Nao bĕ ta, Kâo kiăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing plơi pơkŏn dơ̆ng. Hăng ñu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă ƀơi djŏp čar Galilê, amăng dum boh sang jơnum gơñu, hăng pơđuaĭ yang sat. Tui anŭn yơh ta ƀuh sa hrơi Yêsu Khua mă bruă. Ta tui ñu, ta iâu laĭ brơi kơ ƀing yu yuam duăm ruă. Ta iâu laĭ rơkâo Yêsu Khua pơđuaĭ yang sat mơ̆ng djŏp mơnuih. Hăng ta, kah hăng ta tui Yêsu Khua amăng djŏp anih, amăng djŏp plơi pla, amăng djŏp čar, kah hăng ta ƀuh laih. Anŭn yơh bruă tui Yêsu Khua. Bruă Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua hơdui ba ta nanao amăng tơlơi hơdip ta anai. Kiăng kơ dưi mă bruă Ama Adai, hmâo yua kơ abih bang mơnuih. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.